Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы абон ацыд мысӕн изӕр. Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы ном ссарынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Кастысты сын сӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтой семӕ баст цаутӕ. Цӕмӕй сцымыдис кодтой равдыст «Иры фӕдисон», уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Мах хъӕбатыр, мах куырыхон, нӕ нын нӕрӕмарвау, мах хъӕбатыр, нӕ хъузджыты мбӕхст. Домӕм афтӕ ме адӕмӕй арфӕ, стӕм ӕлгъысты аккаг ӕрмӕст. Ныхас зӕрдӕйы кӕрддзӕмы хъама. Джусойты Нафийы ӕмӕ Хаджеты Таймуразы мысӕн изӕр ирон литературӕйы музейы. Уазджыты хсӕн фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕгъатыр, ӕмбаргӕ ӕмӕ карз, уарзаг ӕмӕ сӕрибар. Ахӕмтӕ уыдысты Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз. Ӕппӕт хӕрзтӕй хайджын, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сӕ дыууӕ дӕр федтой арвы дуаргомӕй. Мӕ сӕ фӕци дзырдамонд адӕмы уарзондзинад ӕмӕ цардамонд. Ирон литературӕмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы дыууӕ ӕфсымӕры. Сӕ царды стырдӕр нысаныл нымадтой ӕцӕгдзинадыл дзурын ӕмӕ фӕлитой митӕй хи хъахъхъӕнын. Мадзалы архайджытӕ сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой фысджыты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Коллектив иууылдӕр иумӕ рахастам уынаффӕ, цӕмӕй абоны фӕлгӕты ӕвнӕлд цӕудзысты ӕрмӕстдӕр сӕ поэзи ӕмӕ сӕ адӕймагдзинад тыххӕй дзурдзыстӕм сӕ дыууӕйӕн дӕр. Музейӕн йӕ сӕйраг куыст у равдыст скӕнын, ам дзы ис, фенӕн дзы ис Нафийы бинонты, Нафимӕ Таймуразы бинонты рагон къамтӕ, сӕ мад, сӕ фыд, сӕ хи дзаумӕттӕ, Нафийы очкитӕ, йӕ къухфыстыты нырма мыхуыры чи нӕ уыдис, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Тетрӕдтӕ, ома сӕхи. Ӕнкъардтой мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕ райрӕзтыл егъау куыст бакодтой. Джусойты Нафи ирон литературӕйы сси фыццаг историкон романтист. Зӕрдӕйы ныхас, ӕз райгуырдтӕн хохы, ӕнӕмӕнг чиныг, фыдӕлты туг, Сырдоны цӕссыгтӕ. Алы уацмыс дӕр у зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ уайтагъд хӕццӕ кӕны адӕймаджы зӕрдӕмӕ. Джусойты Нафи адӕмӕн снывонд кодта йӕ цард, у кадджындӕр хистӕрты минӕвар. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕйӕ дӕр Нафи дӕр ӕмӕ Таймураз дӕр ӕнкъардтой мадӕлон ӕвзаджы ныхас. Тынг арф ӕй ӕнкъардтой, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ бантыстис хорз уацмыстӕ снывӕндын. Бирӕ рӕстӕг адӕм кӕй кӕсдзысты ӕмӕ бирӕ рӕстӕг ахуыргӕндтӕ дӕр, иртасджытӕ дӕр кӕй иртасдзысты, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Исты алыхуызон темӕтыл фыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, цы поэтӕн йӕхи хъысмӕтыл, цы философон хъуыдытимӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Равдыст Иры фӕдисон-ы экспозицийы сӕмбырд кодтой газеттӕй уацтӕ, къамтӕ, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Ис сӕ фенӕн ирон литературӕйы музейы. Райсом дӕс Ис сӕ фенӕн ирон литературӕйы музейы райсомы дӕс сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.